Къилсунтара Хьажас аьлла боху, Дала къинхетам цунна: бераш, диъ хӀума дуьту ша шуна. Диъ хӀума дуй, и дуьту ша шуна. Дуьту бохург хӀун ду? Весет до ша боху маьӀна. Вай дой весет? И делахь, хӀара делахь олий. Иштта весет до ша шуьга. Диъ хӀуманца цхьаьна. Ши хӀума дицделаш. А дисина долу шиъ а диццани а ма дицделаш. Ши хӀума дицделаш оцу диъанах. А дисина долу шиъ дуй, диццани а ма дицделаш. Дицо дезарг мила ду? Ши хӀума ду. Ахьа нахана дина долу дика дуй, иза дицделахь. Ахьа диц ца дой, ахьа дина долу дика дуй, цуьнан ял юй, дӀайоккхур ю ахь я эшор ю ахь. Муха? И хьуна дицделла ца хилча, ахь цхьана дийнахь хьахор ду, ахь цхьана дийнахь тӀехтоха а там бу иза. Ас хьуна и ца динера аьлла. Кхетий? ТӀаккха хьан ял оьшуш ю, хьан ял дӀайолуш ю. ТӀаккха ахь дина долу дика дуй, цуьнан ял оьшуш ю, цуьнан ял дӀайолуш ю. Дала Къуръан чу хӀун боху? يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах. Дала кхайкхам бина вайга, хӀай иман диллина нах аьлла. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Шаьш дина долу, шаьш делла долу сагӀанаш дуй, уьш доха ма делаш. Муха? ТӀехтохарций, бохам барций. И бохург ду. ТӀехтоху ахь, а вала ас чу са даийтина вара хьо олий. Цо цунна оьрсийн маттахь аьлча цхьа упрёк яхь, я цо цунна иза новкъа доуьйтуш хьахадахь, цунна ца лаьа и хьахадойла. Цо цхьа нах хьахийра, цхьа нахана юкъахь ас вина цунах винарг аьлла. Оцу меттехь ахь дина долу дика дуй, ахь делла долу сагӀа дуй, цуьнан ял дӀайолу хьан. Хьо дӀавоьду къематдийнахь, цу къематдийнахь ял ца карайо хьуна. Ахь дицдича, цхьа а тӀехтохур дац, хӀунда аьлча дага а ца догӀу иза. ШолгӀа хьажалахь, цо дицде бохург ду. Наха хьайна дина долу вон дуй, иза дицделахь боху. И диц ца дахь хӀун хир ду? ХьагӀ гамо дӀаер яц хьан боху. ХьагӀ гамо иза цӀе ю, оьрсийн маттахь аьлча огонь ю и, цӀе ю иза. Цара хьайна дина долу вон хьо дицдеш вац, кхетий хьо. Амма оцу хьагӀ гамо догӀуна, и царна дӀадекъа лааро, кхетий хьо, оцо хьан кийра багош бу. ХьагӀ латтайо, гамо латтайо. Зулам дина волу стаг вуй, масала, цхьана стаго хӀокху стагана зулам дина-кх. И зулам шена кхаьчна волу стаг вуй, иза цхьана заман чохь и зулам динарг вуй, цул а чӀогӀа зуламе да хила там бу боху. Муха? Масала, хьуна цхьана стаго зулам дина, амма ахь цуьнга кхайкхош долу неӀалчий, ахь цуьнга кхайкхош долу хӀуманаш дарий, уьш хьан цо дина зулам дуй, цул а совдойла. Уьш сов ма дойлехь, хьо зулам да хир ву, оццул а чӀогӀа зулам да хир ву боху. И хьан дуьйцуш ду хьоьга? Хьан кийрахь йогуш йолу хьагӀ гамо юй, цо дуьйцуш ду иза. Цундела хьажа цо боху, хьайна дина долу вон дуй, и дицделахь боху. ПаргӀат вер ву боху. А ши хӀума диццани а ма дицде аьлла цо. И шиъ хӀун ду? Каш ма дицделахь аьлла. Хьан хӀусам ю иза. ТӀаьххьара. Хьо дуьнен чохь яккхий хӀусамаш йо ахь, хаза хӀусамаш йо ахь, новкъа яц, дика ю хилча. Кхетий хьо? Но тӀаьхьа оцу хӀусаман чуьра хьуна лаахь а ца лаахь ара а ваккхий, оцу хӀусаме дӀаюгу хьо. Лаьтта тӀехула йолу хӀусам ю хьан, оцу лаьтта тӀехула йолу хӀусам ю, чу чуьра ара а ваккхий, хьуна лаахь а ца лаахь а хьан гӀан тӀе ма кхеччехь, хьо дӀаюгу лаьтта бухахь йолу хӀусам ю цига. ШолгӀа, Делан хьахор ма дицде. Аша каш ца дицдахь, аша Делан хьахор ца дицдахь, дин чуьра арадевр дац шо олу хьажас. ХӀунда аьлча и шиъ хӀума дагадогӀуш верг вуй, цо дин дӀатосур дац. Мел чӀогӀа боху. Олий ца бел.